Na niżkajszy dzień oznaczuje się rocznica konwencji o prawach dziecka, zdohaduje się u сообщенju i naglašuje, że dzieci mają wszystkie prawa z tej konwencji, bez oglądu na to, kto su, gdzie żyją, co ich rodzice robią, czy są chudobni, czy bohati, na jakim języku beszedują, czy mają dajakie zawadzanie albo inwaliditet. Statystyka ukazuje, że się dzieci u Srbiji dalej zoczują z wielkimi wywołaniami. 8,4% dzieci żyją u konstantnym chudobstwie, a aż 30% dzieci żyją na granicy chudobstwa. Statystyka ukazuje, że więcej jak 40% dzieci doma wyłożeni nasilnym metodom dyscyplinowania, co negatywno wpływuje na ich rozwój. Nješka u Dome zdravlja u Novim Sadze otrimana tribina z nahodi Dnia dziecka, na kotrej medicinski robotniki bešedovali o vakcinaciji i o maltretovanju dzecoh. Jak povedzene, veliki problem predstavlja nasilstvo nad dzecmi, a pedijater Snežana Tretjakov nahlašela, že ich zadatok prepozna znaki maltretovanja, že muša poinformovati z relativne instituciji, ali i dati potrimovku dzecku i familiji prez promociju zdravого sposobu komunikovanja, nenasilnog rješovanja problemov, ukazati dzecku ljubov i uvahu, že bi dzecko bilo samostojni, produktivni, ščešljivi, zadovoljni člen društva. Każde czwarte dziecko wyłożone do jednej formy zaniedbywania nasilstwa. Precizna statystyka niepoznata. Musimy robić na edukacji zdravstvenih robotnikov i na zmocňovanju sistemi. Każdy człowiek treba, żeby prijavil nasilstvo, kiedy je švedok, sušed, vospitač, učitelj, a to się nie slučuje baš často. Jak pedijater vyznačil, každé zanedbovanje dzetka ohabja pošlitki na jeho rozvoj u psihičnim, socijalnim, emocijalnim i kognitivnim smislu.